Hi guys, Gwyn Tips, a rydw i moyn bod yn ffarmwr. A wi'n meddwl bydde fi'n dod â glitz and glamour i the ffermio game. Fuck, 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 fucking... Wel, hi Gwyn Tips fans. Nawr, dyma fi eto ar yr hewl wedi dod ar bach o do nôl i'r famwlad, a fi wedi dod yma yn actual fferm i ddysgu tymed bach am beth i fi moyn, fel i wneud e a fel i fi'n gallu bod yn real urban farmer. Nawr, mae rhaid i fi ddangos i chi rai o'r pethau sydd gyda ni fan hyn. I mean, just edrych ar y wal yna. Waw! Mae'r wal yna siŵr o fod, rwy ddim yn gwybod, 4, maybe 5,000 years old. Beth ych chi'n mynd i wneud gyda wal fel hwnna? Chi'n cadw shit mewn na. Peiriannau y fferm, anifeiliaid, gwragedd. Nawr, fan hyn mae 'da ni Daisy, enw clasig am darn o gig. Nawr, mae rai pobl yn gweud, o na, wy'n bwyta Daisy. Na pham mae ffermwyr yn enwi rai o'r anifeiliaid yma pethau cute, i cymryd mas o'r ambiguity moral am bwyta cig. Os chi'n gallu bwyta Daisy, chi'n gallu bwyta unrhyw beth. Be sydd gyda ni fan hyn? Wel, sa'n gwybod beth yw e, ond mae fe'n wyrdd, a mae fe'n really nice. Mae fe'n atgoffa fi o whirlpool bath, moethus, twym, refreshing. Ar ôl diwrnod hir ar y fferm, dylwn ni neidio mewn fan hyn a really golchi'r shit mas o gwallt fi. Nawr, mae lot o bobl yn Llundain yn neud big deal am gymaint o goed sydd o gwmpas. Ond, os ych chi'n troi rownd a disgwyl fan hyn, have a look. Coed am dim reswm, motherfucker. Mae beth i fi moyn dod nôl i West London. Effortlessness. Nawr, i fi wedi cael gair gyda'r ffermiwr, a dde wedi gweud wrth fi, os i fi really moyn dechrau fferm traddodiadol Cymraeg yn Llundain, i fi'n gallu prynu un o'i wartheg e. Nawr, i fi moyn o leia un corn. Wi moyn tethau mawr, moethus, llawn, i chi'n gallu dyla a sugno a sugno a sugno os mae syched arnoch chi. Would you like some milk, love? Wi'n disgwyl ar croen yr anifal hefyd. Bydde fe'n neud par o esgidiau nice. Bydde fe'n neud het nice. Falle... Dewn ni'n i gwrdd ar gwartheg. Hi. Edrych ar yr un 'ma, he's like staring at me. Hi, guys. No. No, what are they doing? No, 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 no. Fuck, fuck, fuck! Shit! Why did you tell me how big they were? Oh, fuck! So, wi wedi dod i ddiwedd ar siwrne fi yma i gefn gwlad Cymru, i'r fferm. Wi wedi dysgu lot fawr iawn. Dim cinema within 5 miles. I mean, no Tate Modern. Beth byddwn ni'n neud yn y prynhawn? I'm not travelling 35 miles for a Tinder date. Was it worth it? Eh.